Agathon Rwasa, ukwitaba amatora atunganyijwe nk'uko CNDD-FDD imaze imyaka iyatunganye no guta umwanya no kubaha impigi. Mwebwe muhagaze? Honorable Agathon Rwasa byose yavyishuye ibyo bavuze. Ese muri nyene noja guta umwanya wanje ngo ndiko ndaje mu matora mwe naye ntayo nzojamwo kuko narahunze. Nta bibazo binini byinshi batubajije ico nyene cyuko abantu badashobora kuja hamwe. Jewe nguma ku ciyumviro natanguranye. Buriya je kuba ku ciyumviro biragora, ni ubumuga. Urumva twafatiye ku matora y'2027, duca dukorera kuri CNDD FDD, bica biragora kwiyumvira ico twokora kugira ngo inzira y'amatora ibandanye ikomezwa mu gihugu c'u Burundi, ibandanye ariyo nzira. Jewe nimba ngize amakenga kuri kiganiro, numvirije ko twaganiriye, nkaba narumvirije umukuru w'igihugu ivyo yavuze, bigomba hari aho bagomba guhurira. Umukuru w'igihugu yavuze ati igihe ejo bundi Igitega, sinzi ibintu bagiyemo ngo ni umwiherero, hamagira congrès, yavuze ati burya amatora ntaco amaze, atwononera amafaranga gusa. Ukumva ko intumbero ari kuyafuta. Burya nta kizontangaza jewe ejo bundi bagiye gufuruguta mw'ibwirizwa shingiro kugira bafute ibijanye na demokarasi n'amatora. Urumva hariho abantu nabo nyene bamaze kwiyora bakavuga bati n'ubundi ntaco vyari bitumariye, bashobora kumushigikira kuri ico ciyumviro. Icya kabiri yavuze ati abatagira amatora duhurira muri Etazini, aho atamamanda ahari apa muri Etazini, muri ONU, aho amamanda atavugwa duhurira muri ONU. Urumva ivy'amatora bivuyeho nibyo bya demokarasi, ivyo vy'amanda navyo nyene bica bivaho. Yongera arongera ati ibihugu biteye imbere, vyateye imbere cane, ni ibihugu birimwo umugambi umwe, bitamwo imigambwe myinshi. Urumva abantu kubera uburuhe rero twatewe na CNDD FDD, nabo baramaze kwiyumvira uko ati twemere ko turi mu mugambi umwe gusa, ubu tugendere muri ivyo gusa. Jewe rero ivyo ntavyo nokwemera. Noneho sinaje nsorokera n'umugambwe Sawanya Frodebu ngo mvuge ngo Frode bihagaze ahanyene. Ibyo ntavyo twokwemera yuko inzira ya demokarasi ishingiye ku matora n'imigambwe myinshi ifutwa, ngo twemeze ngo turi mu mugambi umwe, ngo byaraheze, reka tuje kurima gusa, politike duhebe. Ibyo jewe ntavyo nogenderako, nta nivyo nogenderako, nta n'uwo nobihanura. Turi ku rugamba. Rwasa arabivuze neza, avuze ati ibintu byose birahinduka, ni ukwizera ko ibintu bihinduka kandi bizohinduka. Twebwe iyo tuza kwiyumvira uko na 93 ntitwari kuja mu matora. Iyo tuza kwiyumvira uko, kuko abantu baravuga bati imbere yo kuva mu mugambwe cyangwa mu migambwe myinshi hari ibibazo bitegerezwa kubanza gutora inyishu, bakanabivuga kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu, bakabidondagura bagashira. Turavuga ati, baravuga bati dusabe abari ku butegetsi, abarongoye igihugu ico gihe, bashireho leta mfata kibanza. Barabisaba biranga. Bati basi dusabe duhe dutangurire ku matora ku mitumba, tugende tuduga buhoro buhoro, bamenyere ko ibintu bihinduka. Baravyo nyene baravyanga. Aho se twari guca duheba? Ariko ntitwahevye. Ku bwa Frodebu rero ibi inye biba nta biratubabaje, ariko ntivyoduca intege kuri urwo rugamba, kuko ibintu bizotinda bigahinduka. Aba bazovaho, kuko n'inguvu baje bafise muri mu 2003, jewe ndibuka bari makebuko, inguvu bari bafise ubu ntazo bagifise. Ubu basigaranye inguvu zerekeye guhenda abapolisi n'abasirikare gusa no gwaruka. Ariko umwizero, inguvu bari bafise, umwizero abarundi bari babafisemwo, umwizero amakungu yari abafisemwo, ntawukihari. Izo nguvu zaragiye, ntazihari. Habuze gusa abantu baja hamwe kugira ngo babasezerere. Nico rero iki batubajije ngaha bati habuze iki kugira ngo muje hamwe. Ngize iminsi numviriza na Bob yarabivuze ati nuko abantu umwe umwe wese abakonda ku nyungu ziwe, ko hari abakonda ku nyungu z'ubwoko, z'amoko yabo. Hari abahutu baciyumvira iby'abahutu, hari abatutsi baciyumvira iby'abatutsi muri uru rugamba turimwo, hari abanyapolitiki baciyumvira biyumvira ivyo bokuramwo akabanza. Udufaranga, icicaro, bakiyumvira mwene uko. Hari abandi biyumvira bati ibintu vyohinduka bigenze uku. Donc abantu ntituraja ku murongo umwe y'ingene twohindura ubu butegetsi kugira tubukure kuri iyo nzira. Ntitwovuga rero ngo tuzoheba ivy'amatora, ngo twiyumvire ko tuzohindura ubutegetsi twicaye muhira gusa, twagiye kurima, abandi korora, abandi kumbure kudandaza. Ntivyoshoboka. Abanyapolitike bariho kandi barakora, ariko ibyo kumbure dukora, kumbure ibyo bakora ntibirashika ku ntambwe ishimisha Abarundi, kuko turacari kuri rwa rugendo. Urabona twaraje twinjiye mu ntwaro ya demokarasi, ikiraburabuzwa ibyo nyene vy'amatora n'imigambwe myinshi, ikiraburabuzwa n'amakudeta, kuko niyo yari amenyerewe mu Burundi. Imigwi igwana ikiravuka. Iyo migwi igwana ivuka yibaza yuko udakoresheje inkoho udashobora gutwara. Kugeza n'ubu nivyo turimwo, ariko twebwe muri Frodebu turemera ko ivyo bizohinduka. Nico gituma rero tuguma tuvuga tuti reka habe ibiganiro ku bibazo bihari ubu, kandi bose babivuze. Ibiganiro rero si ukubisaba, ni ukubirondera. Kandi ndazi neza yuko hariho Abarundi batari bake bafite ico ciyumviro co kubirondera. Birashobora gushika imbere y'amatora ya 27, birashobora kubaho inyuma y'amatora 27. Nta kwiruka n'umwanya, kuko bavuga ngo baciye umugani ngo usaba Imana ukanuye maremare ikaguha ibiyamena. Twizere rero ko ibintu bihinduka, twizere ko kandi naba hazogera igihe abantu bakumva ko atayindi nzira atari ugushira inguvu hamwe, uburyo hamwe, ubwenge hamwe, bakemera bagahinduka canke bagahinduka. Ubu rero iyo nzira rero niyo itaratorwa tuzocamwo, niyo abantu bariko bararonderako, niyo abantu bariko bararondera, niyo dutegerezwa kubandanya turondera, duterera n'ivyiyumviro. Navuze ko hari inzira zibiri: hari inzira yo gukoresha inguvu, ingoho, hakaba n'iyindi nzira yo gukoresha ibiganiro, abantu bagashira inguvu hamwe, bagatuma CNDD FDD ihinduka. Birashoboka. Nta kwibaza ko CNDD FDD ari nkuko numva ngo ni igiti kiturirwa. Bijya sivyo, barabateye ubwoba no baravyemera. CNDD FDD yaramaze guhinduka, ibuza abayiherekeza gusa kugira ntihagire igisigara yononye gusa. Rero mu ncamake novuga nti turi ku rugendo rw'intwaro ya demokarasi ishingiye ku migambwe myinshi n'amatora. Dutegerezwa kurugumako. Turashobora gushika vuba canke tugashika dutevye, ariko burya tuzoshika. Ese muri nyene noja guta umwanya wanje ngo ndiko ndaje mu matora mwe naye? Ntayo nzojamwo kuko narahunze. Ariko naho nariko ndi mu gihugu, sinumva ingene umuntu yoja guta umwanya wiwe amasaha n'amasaha ahagaze ku zuba canke mu mvura ngo agiye gutora muri Uretse abatora, abitoza nabo? Abitoza nico kimwe. Hari abitoza usanga bashaka ko kuja kuri liste yitwa ko bitoje, ntibabikore. Nayo ahandi ho hazotorwa abazoba bagenywe na CNDD-FDD, nta birebire birimwo. Abashaka ko hazoba n'abandi b'ingwiza murongo bazoshirwamwo kugira biboneke ko n'abandi bagiyemwo, bazobaha ayo bashatse. Ariko kuja mu matora ngo ugiye kwitoza, ugiye kujembura, ari niho kuyaha agaciro adafise. Abantu bari bakwiye kutadidinganya, kudaca iruhande, kutavuga ngo reka tugerageze. No, berekane neza bose ko amatora ateguwe kuri aho atari amatora, banke kuyajamwo. CNDD-FDD itambe yirorera, ariko turazi twese ko baca babigenza, baca bacamwo utujwi mu migambwe, imigambwe yose ikitwa ko yagiyeyo, kandi tuba tubona ko atayagiyeyo. Ntibakwiye kujayo, kuko kujamwo ni ukubafasha, nta kindi. Nibyo, ariko sinsenga cane. Ariko muri Bibiliya bavuga yuko inzira ija mw'ijuru, inzira ngo yaga, inzira ngo yaga cane, igoye gucamwo. Ariko burya abantu tuguma dukora kugira ngo tuzoshike mw'ijuru, dushike ubwami bw'ijuru. Rero niyo nzira. Y'amatora navuze ko ariyo nzira nziza, mugabo n'inzira ubu ifisemo ingorane. Wumvise ko abavuze bose bavuze bati inzira yari nziza, mugabo tugumye tugomba kuyicamwo ari CNDD FDD iri imbere, ntituzoshika. Ico rero ni ikintu gihambaye cyane. Baremera ko inzira, bose abo tuvugana baremera ko iyo nzira ari nziza, mugabo ko umuyobozi dufise, umurongozi dufise ubu atari we. Ico twokumvikana nico bariko baravuga bati turondere iyindi nzira. Ivyo navyo ndavyemera, ivyo ndavyemera, turondere iyindi nzira, ariko inzira ishika abantu twese twiyumvamo. Niyo nza rero kuri ico kibazo cyawe uvuga uti abaja abitaba ayo matora canke abatayitaba. Twebwe muri Frodebu tumaze kuyavamwo gatatu, turamaze kuyavamwo tukayaheba, mugo nta kintu kinini vyahinduye. Nico gituma nakubwiye nti kuri twebwe ni urugamba. Turamaze kuyitaba, turamaze kuyavamwo, dushira ku munzane. N'ubu twavuze tuti aya yimirije hatabaye ibiganiro azogora kwitabwa. Turashobora kuyavamwo kuko twamye tuyavamwo, birashoboka, ariko iriko haba hari iyindi nzira iriko iraboneka izotuma iyo nzira y'amatora ikomezwa, igatsimbatazwa, kuko niyo nzira nziza mu nzira zose twagiye ducamo mu gushikira ubutegetsi. Nico gituma nari ndakubwiye rero, ico kibazo wabajije kiragoye. Muravuze ko mumaze kuja. Muhoza arabivuze neza, aravuze ati, Muhoza arabivuze neza, aravuze ati kubera kumbure abanyapolitike tutaraca, sinzi uko nobivuga, sinzi ko ari ubwenge, sinzi ko atari ukugira ubumenyi bukwiye. Abantu turashaka kuvuga tuti tugiye mu matora uko Muhoza abivuze, ukaza wumva canke uwundi mugambwe uyagiyemwo. Ivyo rero ni vya bindi navuga ko turi ku rugendo, hakiriho utuntu duto duto tuzoganira kugira tudukure mu nzira. Kandi uko ndavyumva ubu, impera n'imperuka izo ngorane tuzozikura mu nzira. Abababaye bamaze kuba benshi gushikaho CNDD-FDD uko yigenza bitazosubira kubandanya uko. Naho nishure rero kuri ba Mugwengezi, sinzi ko bavuga Frodebu canke bavuga uwundi mugambwe. Twebwe mu mugambwe Sawanya Frodebu nta cizere dushira muri CNDD-FDD ngo nizo dushikana ku matora meza. Ico nta kihari muri Frodebu, nagomba ndamuhumurize. Ego, Leonce Ngendakumana, uravuze uti muri Frodebu muramaze kuva mu matora, ntaco mwabonye vyafashije, muranayasubiramwo. Kuyasubiramwo bimeze uko biri, vyovyo hari ico mubona vyunguye mu rugamba rwa politike muri mwe? Kuyasubiramwo, nakubwiye yuko twebwe ntituba turaba ivya CNDD-FDD gusa, kuko amatora n'imigambwe vyarafiswe muri 66. Twebwe tuvuka muri 75, Frodebu burya twagiye kuja mu matora muri 93. Wumva iyo myaka yose twari tumaze turi muri urwo rugamba. N'ubu rero urwo rugamba yuko hazotsinda intwaro ya demokarasi ishingiye ku migambwe myinshi n'amatora, tuzorubandanya mpaka gushika. Mvuze twebwe tu saba Frodebu n'Abarundi bose abariho ubu n'abazodukurikira, gushika urwo rugamba rubaye inzira y'Abarundi bose mu gushikira ubutegetsi, mu gutwara neza no mu gutorera umuti bya bibazo byose bane badondagura. Sino kuvuga ndabigaruka ko bari kugora abantu, kuko bose barabizi. Ico ni ikibazo nkoramutima kabisa. Je nashaka mu kucishura ko mpagare ku kintu catubayeko. Mu matora y'umwaka w'2010, twese duhuriye hamwe tuyihweza, hari mu gatondo mu Gashweshwe, abahejeje gushikiriza ivyayavuyemwo mu masaha 3 ngira imigambi yose twari twamaze guhura, twese turicara turihweza. Twari imigambwe hafi 14, 5 hafi, harimwo na Uprona, ariko Uprona ntitwari twabonanye, twavugana turi kumwe kure, mugabo twese twemeza ko amatora bayivye. Hanyuma twahavuye dufata ingingo yuko tutayajamwo, tutaja mu matora akurikira. Ariko rero kubera ubwenge rwa CNDD-FDD, yahavuye yegera UPRONA. UPRONA iraheza yisubirako, irajamwo. CNDD-FDD mu kurondera UPRONA kwari kugira ironke uruvugiro, kwari kugira ayo matora nkumbure agira ishusho y'amatora démocratique. UPRONA irajamwo, noneho birabandanya ati twatsinze kuko twari dufise umu concurrent, twari dufise UPRONA ngaho. 2020 harabaye umukandida qui était véritablement de l'opposition, abanyagihugu bamuhundamwe amajwi, abanyamugambwe biwe n'iyindi migambwe yasanzaye, abanywanyi bati baratubaza ati shire kururya. Ariko kubera bari barateguye umukino yuko uwo muntu naho azoba yatsinze bazomwambura intsinzi yiwe, ariko kw'ishusho bikagaragara ko amatora yabaye démocratique kuko yayagiyemwo. Murumva, donc nishura ku kibazo umbajije, nibaza ko akanya ari CNDD-FDD kiyatunganya. Kuja muri ayo matora ni uguta umwanya, kuja muri ayo matora ni uguha impigi, kuja muri ayo matora ni ugushigikira gutanga ishusho y'uko amatora yabaye amatora yumvikanyweho, amatora yakwije ibisabwa kugira abe amatora ya demokarasi. Ikintu ntihagire umuntu acihenda ko n'uwoba ariko ariyumvira ati jewe nzoyaja, jewe voilà. Nkumbure n'ubu gushika uno munota, nkumbure atarafata umwanzuro, nkumbure ejo azoronderwa bamuhendahende ayajemwo kugira atange ishusho gusa ko yabaye amatora démocratique. Donc bisigura iki? Bisigura ko twebwe aho duhagaze nk'umugambi nta kuyajamwo, babareke bayatunganye bazi ko aribo bayatsindira, comme ça ntihagire ishusho ya demokarasi ayo matora atanga, gushika umunsi twebwe tuzogira tuti nukuri haragezeho tuja hamwe, haragezeho twicarira iki kibazo c'Uburundi c'amatora, hanyuma duheze dufate umwanzuro, duheze dufate duhurize ku kintu kimwe c'uko amatora mu Burundi azosubira kugaruka ari uko iyo ntwaro izoba yavuye ku butegetsi, itakibarizwa mu Burundi, intwaro yasinzikarije Uburundi izina ryabwo, intwaro yafashe nabi Umurundi kuva Uburundi bubaho bukabaho. Ni ubwa mbere umunyagihugu, ni ubwa mbere Umurundi afashwe nabi, ni ubwa mbere Umurundi asonzeshwa. Urazi ubutegetsi busonzesha umunyagihugu? Urazi ubutegetsi bugira buti awa nzokora ku buryo ufungure rimwe mu minsi 2? Ubwo butegetsi ni none uwo munyagihugu amaze gushirwa muri iyo situation, mwumva ari biki? Mwumva donc haba hariho intumbero yuko umusinzikaza ku buryo adasubira kugira n'akenge, kumusinzikajya mu nzira zose. Murashobora kwibaza Abarundi batonda ku kazi n'amaguru? Yemwe, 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 yemwe bagenzi, inshuti zanje, murashobora kwibaza Abarundi uko bangana batonda ku kazi n'amaguru saa moya, isaha 12 baba bari mw'ibarabara? Abarundi hari umuntu yarungikiye amasanamu y'Abarundi batonda ku kazi n'amaguru kuva Uburundi bwakabaho, kuva Uburundi bwakabaho. Ibaze uwo Murundi atonda ku kazi n'amaguru ibirometero n'ibiro. Je hari n'uwambwiye ati jewe ngenda na training mu isakoshi kugira hageze gutaha ikaruvati ndayikure, ntahe nambaye aga training, vyitwe ko ni muri sport. Kuva Uburundi bwakabaho ivyo ni vya mbere tubibonye, n'ubwa mbere Umurundi yeretswe ayo atigeze abona kuva Uburundi bubaho. Donc rero twebwe kandi umuntu n'umwe asubira kwihenda kuri CNDD-FDD, kandi umuntu n'umwe asubira kwizera ngo CNDD-FDD hari aho nkumbure yokwikubita agashi ngo itunganye amatora, abantu amatora mazima. Amatora aho ijambo umuntu, amatora atawarenganya, amatora afise intumbero yo gusubiza igihugu ku murongo, igihugu gisubire ciyubake, igihugu gisubire kije mu ntambwe z'amajambere, ntihagire Umurundi n'umwe asubira kwibesha kuri ico kintu. Urakoze. Ego, urakoze cyane, Agathon Rwasa. Ukwitaba amatora atunganyijwe nk'uko CNDD-FDD imaze imyaka iyatunganye no guta umwanya no kubaha impigi. Mwebwe muhagaze? Murakoze kunyongera ijambo. Je nabivuze kuva kare. Abarundi nitubanze dutahure yuko amatora nk'inzira yo gushiraho ubutegetsi bugomba gutunganiriza igihugu, si ay'imigambwe, si aya société civile, ni ay'Abarundi bose. Uno munsi nimuharure Abarundi bari mu buhungiro bahunze kubera intwaro. Uyu munsi abahungiye muri Tanzania, intwaro y'i Bujumbura barumvikanye n'iya Tanzania, bariko barabacura bufuni na buhoro ngo Uburundi buratekanye kandi abantu bakinyuruzwa. Abari muri za Malawi, za Zambia, bose bari mu misukosuko, bose imitima iri mu mutwe. Abari hirya no hino mw'isi na za Amerika bitwa ngo bararonse aho bashaka kuronka n'ubwenegihugu, buriya mutegetsi wahavuga ati abo bose nibamvireho bagenda. Mu by'ukuri urumva yuko Abarundi bari mu gahinga ni benshi, kandi nabo bakeneye kubaho bafise uburenganzira bukwiriye nk'abavukagihugu kanaka. Uyu munsi rero igikwiye si ukwirukira ayo matora, kuja mu matora y'amatora gusa nk'umugenzo. Nabivuze kuva kare, nibemere nyabuna mwabategetsi mwe. Ndazi naho RPA muyanka murayumviriza, nimwaba mukunda Uburundi by'ukuri, nimwaba mukunda Abarundi by'ukuri, enda nimwumva aka kamo turiko turabatera, mwemere Abarundi bicarane. Ivyubahiro nawe uzoba abibatse mwarabihawe ku kiringo mubwizo kubibamwo, nta ngorane, mugabo twicarane nk'Abarundi, twiyumvire ineza y'Uburundi, twoye kuguma dupfunzwe n'abantu bariko bararondera inyungu z'iwabo gusa. Turondere inyungu z'Abarundi bose, dutunganirize hamwe amatora aho bazohiganwa bumva yuko atari abagiye kuba nk'abagiye guherekeza canke abagiye kugira ngo bagire décor, berekane yuko habaye amatora atayabaye. Ivyo birashoboka. Nimwibuke naho mutwara ntimwamye ku ngoma, ingoma zose zirahera. Mugabo nimwiyumvire kazoza k'abana banyu, mwiyumvire kazoza k'abuzukuru n'abuzukuruza banyu. Mu gihe ibintu vyobandanya nk'uko bigenda, nimushake muhere muri 2020, numvise atabanje ngo niho mugitangura gutwara, nimuharure kuva muri 2020 ukuntu ubuzima bubandanya gucumbagira, murabe Uburundi ukuntu bubandanya kumanuka mu bukene aho kuzamuka mu iterambere. Hanyuma twicarane twese turi hamwe, dutunganye ikirangamisi cy'uko ibintu vyogenda gushika dushike ku matora yotuma vy'ukuri haba inzego zigarura umwizero mu Barundi n'Abarundikazi. Ego, Agathon Rwasa, ivyo uvuze ko bibuze uno munsi, no mu 2020 vyari bibuze. Hari Abarundi insinzi bari hanze, imigambwe ntimwidegemvya, hari n'abari bahunze, abandi banyepolitike, ariko ayo matora mwarayitavye. Uyu munsi ubwo ntimubivuze kuko ukwitaba kw'amatora kwanyu kugoranye? Si ukubera iyo mpamvu. Mu 2020 ko mwayitavye kandi vyari bimeze? Oya. 2020 n'imiburiburi imigambwe yari igishobora gukora, mugabo uyu munsi imigambwe yose kiretse CNDD-FDD, iyo yindi migambwe nta mugambwe n'umwe tubona ku rubuga. Ico ni kimwe. 2020 ibintu twari dufise icizere yuko n'imiburiburi abantu bashaka kwigenga ubuntu, bakubahiriza ivyo abanyagihugu bashinze. Muga mwebwe nyene murabizi, mu Rwengezo yabivuze, yabisubiyemwo, byaragaragaye n'ingaruka. Murabona aho igihugu kigeze uno munsi. Uno munsi biragaragara yuko aba bantu bashaka kwigungira ko vyose, bakumira abantu bose. Uno munsi ubutungane kera byaranagendeka. Nimwibaze kuba twarashinze urubanza rukora rumaze imyaka irenga 2, sentare byarayinaniye kuruhamagaza ngo iruburanishe mw'ido nido. Si ubwo bwonyene, n'abandi benshi. Ubutungane murabona ko ibintu uko vyifashe. Mu gihe rero igihugu rero kimeze gutya, ivyo nivyo bibazo bwabwirizwa kubanza kwicarirwa, kugira ngo naho hoba harabaye ingorane muri kahise, none twobandanya muri izo ngorane nyene? Kuki abo bandi batokumva yuko akamo tubatera ari ku neza yacu twese nk'Abarundi, nabo nyene ko bibega? Erega ntawe uzomara imyaka 1000 muri bo. None ababakomokako bibandanije byunyuka nk'uku biri, kuko ugereranije ubuzima muri 2020 n'uyu munsi, twaramanutse tuji munsi cane gose. None tubandanye iyo ngendo? Uyu munsi Chauvin yavuze ati nibashireho décret yuko Ndayishimiye abandanye uko nyene. Mbega mana y'ikigongwe, ubu niba babona ibibazo Uburundi burimwo, kiretse abavyungukiramo akawe gatoyi, burya vy'ukuri tugeranije niwashaka n'uwo yasubiriye, ubu nibona yuko sindabizi. Abarundi bavuze ngo ingeri iraguma. Ni ukuri murabona yuko ntawe twaba tuvuye bibandanije nk'uko. Icoba ciza rero nibumva kamo tubatera. Abarundi nibumve yuko ni uburenganzira bwabo, nibasabe yuko Abarundi twicarana, dutunganye igihugu ku buryo tuzoshika mu matora n'imiburiburi tuba tubona tuti Uburundi burafise ukuntu buzokogorora, burashobora gushiraho indongozi zotuma buva mu kaga bwagiyemwo. Atari uko, kwaba ari bya bindi nyene vyo guta umwanya, abantu bakagira ibintu kubera ari umugenzo, ingaruka tukama muri ya marira, tukama na za ntekera. Ubu niyo abantu bazombona hose biguma biba nabi. Umurundi yabaye nk'ikintu gisesema kw'isi, aho bari hose nta mahoro bafise. None boronka ayo mahoro ryari, niwaba iteka atarihari? Iteka ry'Abarundi niryo rikenewe ubwa mbere na mbere. Ayo matora nayo yoheza agakurikira mu mwaka umwe, abantu bafise ishaka, vyoba vyakunze, amatora akabaho atunganije neza kandi aza yishura ku vyo Abarundi bipfuza. Ego. Ikibazo kuri Agathon Rwasa nyene, ce mpakanya basavye ijambo mu buhinga bw'ivyuma, boba barabugururira amamikro. Amatora aheruka y'abashinga amateka, abakenguza amateka n'abajenama b'amakomine, Agathon Rwasa ntiwitoje, waratswe umugambwe, uranabivuze, urubanza rumaze imyaka 2 rukiri muri sentare. Mu mezi 6 gusa ari imbere, abazohiganirwa ikibanza c'umukuru w'igihugu bazoba bimenyekanishije. Umuntu aravye ibwirizwa rigenga amatora, nta mwanya ugisigaranye wo kwitoza nk'uwigenga. Warashizwe muri 2025 ku rutonde rw'urunani, ariko urakurwako kubera utari bwasezere mu mugambwe CNL, kandi uwo mugambwe utari muri urwo runani. Uno munsi mu matora aza, Abarundi bakwitegega, Agathon Rwasa, nk'umukandida? Ayo matora aza, ntimwumva nyene uko vyifashe? Wumva ari amatora yabaki? Ntiwumva ko hari inkinamico mu zindi? Ntibemera ahubwo twicarane, hanyuma rero dutegure ingene twoja mu matora twese, ari amatora y'Abarundi bose, atari amatora y'imigambwe. Kuko uyu munsi uko bimeze uno munsi, Agathon Rwasa, wishura iki Abarundi? Uzokwitoza, ntuzokwitoza? Mu matora atunganijwe nande? Atunganijwe gute? Atunganyijwe na leta CNDD-FDD. None kuva mu ntango ntitwabonye ko aya matora atari amatora? Bitunganijwe nabi. N'ikindi naco, umenye yuko ingorane Abarundi dufise, uburenganzira tubwakwa n'umwe wese uko ashaka, amategeko ntiyubahirizwa. CENI iraja aha ikavuga ngo uyu ntashobora kuja mu matora, ngo ibiki n'ibiki. Umuntu uko aja mu matora uko avyiyumvira. None nko ku bijanye n'inani, ku karorero, hari umuntu, mbega hari umuntu murumva mu migambwe bavuga ngo uyu yinje mu mugambwe mu mategeko agenga Uburundi? Umunsi umuntu yinjira mu mugambwe biranditswe mu mategeko, hari aho vyanditse ivyo. Rero murumva yuko inzego ntizihari kugira ngo zikore ku neza y'Abarundi, zihari kugira ngo zitunganirize umugambwe uri ku butegetsi. Nicyo gituma navuze nti Abarundi barakwiye guhaguruka, turakwiye twese guhaguruka tugasaba ko uburenganzira bwacu bwubahirizwa, Abarundi tukicarana tukavugana, kuko igihugu aho kiriko kirajanwa ni ukuri ntaho tubona. Turavye iyo cavuye, iyo kiriko kirajanwa, ntaho tubona. Ibintu bibandanya vyunyuka uko bukeye uko bwije. Rero kuja mu matora, kuja mu matora ntaco vyotumarira, ntaco vyomarira Abarundi. Ahubwo Abarundi nibarondere yuko amatora atunganwa neza. Umwaka usigaye ni munini, urakwiriye, urahagije. Abantu bagize ishaka vyoba vyatunganijwe, hanyuma abakeneye kuyajamwo bose bakayajamwo atawukumirwa kumvo iyi canke iriya. Ego, urakoze. Akanya n'akabifuza kubabaza canke kubunganira. GCND André Nikwigize n'uri kuri Samsung wabugururira. Murakoze. Je muranyumva? Ego, turakumva. Sintevya, ndabashimiye cyane, ndaramukije abatumire. Umushinga nawe Rwasa, wewe mu mwaka wa 2020 abantu benshi bari bakugiye inyuma, isinzi ry'abantu, kuko babona ko wari ufise ijambo ry'ihumure, kubera wababwira yuko iby'amatora bubizi, ahubwo uzobereka ingene badashobora kuyiba. Abantu isinzi cyane mu nyuma barakorewe nabi, hanyuma turabona ko ivy'amatora bitagishoboka. None bagume bizeye ko umushinga nawe Rwasa azobabera urumuri, azobabera umukiza, canke ko bitagikunda? Icya kabiri, wavuze yuko amatora atagishoboka. Nivyo? Oya, wavuze ko amatora atararya, atariko ategurwa neza. Mukaba muzi, urizeye ko muri CNDD-FDD kubivuga hari ikintu bishobora kuzohindura, ko tuzi ko bimaze imyaka 20 bimeze uko nyene? Icanyu ikindi naco, umushinga nawe Rwasa, wewe numvise umengo wavuze ngo urasaba, uriko urasaba nk'umuntu yari yizewe n'Abarundi benshi sinzi cyane ko yobaje inyuma, yobaje imbere kugira ngo ashayure igihugu. Usigaye uri mu basemerera, canke tuguharure nk'umushinga ntahe yoja imbere rukamvye, kuko muri politike nico bisigura, kugira ngo akize igihugu aho kigeze? Icanyuma, umushinga nawe Rwasa, abantu benshi bakugiye inyuma, benshi cyane, hamwe bokubaza bati: "N'ubu turakwizigiye, urizeye kubaja imbere kugira ngo ukize igihugu?" Canke hamwe bokubwira bati: "Duhe umukandida wundi", urizeye ko womubaha hanyuma ukongera ukamushigikira, hamwe woba utagifise izo nguvu wo kubaja imbere kugira ngo bishoboke ko hagaruka amatora mu gihugu c'u Burundi? Icanyuma nari nibagiwe, icanyuma murambabarira nari nibagiwe, hamwe umukenyuro w'amatora boguma baberekana ko ari wo gusa bagomba, ya matora nka yayandi nyene, urizeye kuja hamwe n'abandi kugira ngo habe umukenyuro ugondoza CNDD-FDD kugira ngo ugire amatora uko vyogenda kose, kuko uwutwara niwe atanga umurindi w'ingene igihugu kigwanirwa? Murakoze. Ego, urakoze. GCN Nikwigize. Murakoze kumva ijambo. Sinzi ko munyumva. Ego, turabumva. Yego, ndabashimiye kuba mwateguye iki kiganiro, kandi ndashimiye n'abatumire ku vyiyumviro bashikirije. Nibaza ko ari ivyiyumviro nkoramutima, kuko vyerekana aho Burundi bugeze. Je nashaka kugira umwihezo mutoyi, hanyuma nkagaruka no ku banyapolitike batumiye hano. Umwihwezo n'uyu: nibaza ko kuva nk'Umurundi, je mvuga nk'Umurundi asanzwe, kuva 2015 Uburundi buri mu mugambwe umwe gusa, CNDD-FDD, kandi nibaza ko abari ku butegetsi babiberetse inshuro nyinshi. Nibuka nuko umushingantahe Ndikuriye Reveriyani atwara umugambwe yigeze kubwira ati: "Narabwiye Rwasa ngo aje mu Ngo afate ikarata ya CNDD kugira aronke amahoro, aranka. Nibaza ko yari message yari igiye, kandi biragaragara, biraboneka yuko turi umugambi umwe. Urabona aho hageze, aho umukuru w'igihugu yitwa ko ari Sebarundi, aserukira Abarundi bose, mu birori by'igihugu usanga yambaye umwambaro w'umugambwe, nk'uko umengo ariko aserukira umugambwe muri ivyo birori. Ivyo rero vyerekana yuko turi umugambi umwe, Abarundi bari umugambi umwe, kandi biraboneka, barabiberetse no mu matora aheruka y'2025, aho umugambwe CNDD-FDD ari wo watwaye ajwi yose. Ivyo rero nibaza ko nta kamaro ko kubandanya turiko turavuga ngo amatora. Nta matora ariho. Umugambi umwe ni umugambi umwe, niwo utegura amatora, hanyuma ukavuga ibyavuye muri aya matora. Nibaza ko Abarundi baheruka kuja mu matora asesuye mu mwaka w'1961, kuko bose bagwanira ukwikukira kw'Uburundi, kandi barabishitseko, baratora uko umutima ubabwiye. Ico nashaka kugaruka cane cane ku banyapolitike, naho Uburundi bugeze uno munsi. Aho Uburundi bugeze uno munsi, bugeze aho bavuga ngo aho umwansi ashaka. Uburundi burakenye, Abarundi barashonje, nta burenganzira Abarundi bafise, ni abanyapolitike bo barabashize ku ruhande, bitwa ni nk'igikingirizo. Baravuga ngo hariho abanyapolitike, nta banyapolitike bariho, kuko nta jwi bafise n'imiburiburi. Ku ntwaro, ku mugambi umwe wa Uprona, Abarundi bose baritwa ko bari muri Uprona. Ushaka akagira kudeta, hanyuma agatwara, akashiraho porogaramu y'ubutunzi ingene azoteza imbere igihugu, hanyuma umuntu akamurabira kuri iyo porogaramu yashizeho. Kandi nibaza ko baragerageza bakagira ibyo bashoboye, Umurundi wese akabona ati uburimyi nabonye ko bwisununuye, abana barafungura ibikwiye, nta ngorane. Ntibaraba ngo ni umugambwe, ngo umugambwe, ntabyo baraba abari ku butegetsi bafashije iki abanyagihugu. Nibyo rero uno munsi twari dukeneye kubona ko n'abo bategetsi nabo ari CNDD nabo, tukagira tuti turabona aho batugejeje, turabona aho bagejeje Uburundi mu iterambere. Uno munsi urabona nta bushake buriho bwo guteza imbere igihugu, naho Abarundi baravuga, barasemerera, bakavuga ibitagenda, bakavuga ibyo ingene bihindura, nta na kimwe bahindura. Urumva rero nta cizere c'umugambi uri ku butegetsi ko ibintu bizohinduka, kuko nibaza ko bariko bakurikiza porogaramu bafise y'ugukenesha Abarundi, porogaramu bafise yo gusonzesha Abarundi, porogaramu bafise yo kwikenura mu butunzi. Ivyo rero nibaza ko nta bizohindura, si amatora azobihindura. Kandi abatumire babivuze, harakeneye yuko Abarundi bicara hamwe, bagira ati murabona mumaze, CNDD imaze imyaka 20 ku butegetsi, ubu Uburundi buriko buja mu manga, reka turabe ingene twobushayura twese Abarundi hamwe, tutavuga ngo ni imigambwe canke ngo ni CNDD canke n'iyindi migambo. Ivyo rero birakenewe. Nico gituma nagira mvuge nti ngaruke ku banyapolitike. Abanyapolitike bamaze imyaka bariko baridoga, bavuga yuko CNDD ibakumira, itabumviriza, kandi ikabereka ko idakeneye kubumviriza, ikabereka ko ata mwanya babafitiye. Mugabo bakabandanya bakaja muri ayo matora, bakaja mu matora y'abadepite, bizera ngo bazoronka imyanya y'abadepite. Hari igihe bashatse barabaha imyanya, bati turabahaye imyanya 10 mu badepite, mwicare mwumvirize ibyo turiko turagira, ariko ntaco bari bafise bakora mu budepite. Ubu no munsi rero turakeneye yuko haba impinduka. Iyo mpinduka rero sinibaza yuko twoyizera abanyapolitike. Abanyapolitike boja hamwe n'abandi Barundi bose, bakaja hamwe, bakaganira, bakaraba ingene bogondoza CNDD-FDD ikemera ibiganiro, hakaba ibiganiro vyerekeye ingene Uburundi bwobushayura bukava mu manga burimo, kuko uno munsi Uburundi buriko burashaya buja mu manga, twese turiko turaraba. Abanyapolitiki umwe akavuga, uwundi akavuga, ntibashobora no kuja hamwe. Kubera iki abanyapolitiki abo bitwa ko bariko bagira politiki badashobora kugira ati: "Reka tuje hamwe, tusemerere, tugondoze CNDD, hanyuma itemeye turondere ubundi buhinga, ariko ntitubandanye turiko turemera yuko igihugu gishaya kija mu manga." Ivyo rero nibaza ko nariko ndabaza nti: none abanyapolitike muzokwama muriko muridoga imyaka n'imyaka atana kimwe mugira? Kubera iki mudafashanya n'abataharanira ivyicaro vya politike, muvuge muti: "Twokora iki hamwe? Twogondoza CNDD FDD gute?" Fungura inkuru Ese tubandanye umugambi umwe umwe rudende? Niyo aba ari umugambi umwe rudende, reka tuyihe, tubabwire ingene bukora, bareke kuguma bica abanyagihugu, basonzesha abanyagihugu nk'uko umengo twe ntitubibona. Bareke kubandanya basahura itunga ry'igihugu nk'uko umengo twe ntitubibona. Tubivuge nk'Abarundi, tuje hamwe tubivuge nk'Abarundi, ariko dusemerere, ntituje mu matora, mu nkinamico z'amatora. Nivyo vyiyumviro nashaka guterera. Murakoze rwose kuba mwambaye. Urakoze, André Nikwigize. Samsung. Murakoze, mwiriwe neza, muranyumva? Ego, turakumva. Ni Emmanuel Ndereyimana nkuko yafishije Samsung. Murakoze kumpa akanya ko kugira nanje ico noshikiriza. Ikiganiro ni ciza, nacumvise, batumire ntaco batavuze. Nuko vyinshi umuntu yaba bisubiramwo, si ikibazo mbaza, ni ukugira ico nterereye. Nk'umugambwe wacu IPD Zigamibanga, perezida w'umugambwe ari ngaho, ushoboye no mu Bwongezo, yashikirije nyene uko tubibona muri rusange. Ico jewe nshaka kwongerako si ikintu kinini, ariko no kubibutsa ko ivy'amatora ni umugambi. CNDD-FDD iramaze gukora umugambi w'ivyo bita amatora, gutanga programme, kubabwira ko hariho CENI, kubereka yuko hazoba ama centre de vote n'ibindi, bazotanga isango, muzinduke mubigire uku. Ariko amatora yaraheze, si bishasha. Barindiriye wa munsi bace bababwira bati: "CNDD-FDD ifise aya manota, abashinga amateka bangana uku." Biranditse, hasigaye ko bazugurura enveloppe uwo munsi. None rero, bana ba mama, Barundi mwese mutwumviriza, n'abo ba CNDD-FDD nyene barimwo, nitureke guta amafaranga y'igihugu tuyonona ngo turiko dutegura amatora, ahubwo twikubita agashi, twige imikenyuro, umukenyuro wo kwikurako aka kaga. Kuko abavuga ngo dushobora kwicara tukagira ibiganiro na CNDD-FDD, ivyo bintu ni ukwibesha kwa mbere kubaho, kuko CNDD-FDD kuza bakicara bazoza, ariko nta gihinduka. Umukenyuro nujya nyene kuyo babivuga bati gushika Yezu agarutse, naho baba bariko bavuga begzagera, bazi ko ivyo bintu bidakunda, ariko babikorera mu kantu bita guhinyanyura. Barabihinyanyuye, vyaraheze. Abantu rero nibareke guta umwanya ngo muzoja kwicarana na CNDD-FDD, kuko barashobora gukora iyo scenario ko babona ko rwabuzuriye, ko bagatuma abantu ngo nimuze twicare. Muzogende muzi ko mugiye guta umwanya. Ahubwo ni twiga, Abarundi, scenario ishoboka yuko abo bantu mugihe hoba amatora, ahubwo CNDD-FDD ntiyajemwo. Nico Abarundi bokwiga, ni ukuvuga hazoba amatora uwo mugambwe CNDD-FDD warafuditse, nico gishoboka conyene. Nayo kubizera ngo hari ikintu cohinduka, ndi ngaha muzoba mumbwira. Murakoze, nico nagomba guterera.